Secretary Pu Hangvanlalsanglu, Assistant Secretary Pu Rohminlien Songate, Finance Mission Pu Thanglalmuon Hrangchal, Finance General Pu Emmanuel Khawbung, Evangelism Secretary Pastor Stephen L. Singhrima te, Committee member hai, Pu Tundala Pulamte, Doctor Stephen Huolngo, Pu Robert, Doctor Robert Varte, Pu Robert Penatu, chun Pu Franklin L. Khawbung, khawngin lai ding la hi lai ei ṭawngṭai pek cheu a nih. Chun ex officio Pastoral District Inbuon. Nuhmei pawla Pi Chonghoi Inbuon, Doctor Janet L. Thiek, Vice Secretary Pi Greg Khawbung, Assistant Secretary Daisy Lalneiring, Finance Secretary General, Finance General Pi Hmingthangmawi, Finance Mission Pi Remthangmawi, member te Doctor Ramhur, Ngaihlupuii Florence Pangamte, Lalsim Penatu, Pi Rebecca Buhil ex officio, Pi Rothung Pulamte ex officio, chun ṭhalai tieng panga Chairman Pu Lalchungnungisang Zote, Vice Chairman Stephen Lungtau, Secretary Pu Andrew Varte, Assistant Secretary Pi Rosum Simate, Finance Mission Cindy Hrangchal, Finance General Pu Emmanuel R. Songate, Music Secretary Ezekiel Peibong, Assistant Music Secretary Nunghak Deborah Nienglawmkim. Committee member ṭhangkai hi a nih. Nunghak C.C. Zirsangzeli, Tlangval Rammawilien, Tlangval P.C. John Moti, Nunghak Florence Songate, pei ro maw. Nunghak Merina Pudaite, Tlangval Philip Ronsang, Tlangval Ramsienlien Thiek, Nunghak Irene Simate, Tlangval David Singson, Nunghak Zato Parate, Nunghak Johnny Thiek, Nunghak Joy Pudaite, Nunghak Lalsanhim, Nunghak Mawite Pakhuongte, Tlangval Joseph Lalrinum, Tlangval Albert Tusing, Tlangval Thangthanglian, Nunghak Marcy Keivom. Veng bung ṭhuoitu dinghai, R.K. Brahman Ravin, Chairman Pu Rothangkung, Secretary Pi Josephine Lalrengvel, Treasurer Pi Dato Tingma. Rest of Delhi, Chairman Doctor Stephen, Secretary Lalboi, Pu Lalboi Sello, Finance Pi Rodin Sakum, pat pat ro, Public Relation Information Pu Jacob Sakum, Ṭhalai tieng Secretary Nunghak Jolly Thiek, Monica, Pu Ropui, Pu Boyson Hmar, Secretary Pu Ezekiel Peibong, Assistant Secretary Jacob Chandan, Finance Nunghak Florence Songate, chu chun Treasurer Marcy Keibong Nunghak, member dinghai, Tlangval Laldinthar Songate, Tlangval Ezekiel Khawbung, Tlangval Lalruotpui Pulamte, Tlangval Stephen Khawbung, Pu Lalawm Songate, Nunghak Rosemary Khuongte, Nunghak Mawite Khuongte, Nunghak Eljoy Fimate, Tlangval Finrosum Fimate, Tlangval Malsawmsang Khuongpui, Pi Rachalin Fimate. Advisor an nei a, Pu Rohminglien Songate le Pastor Stephen L. Fimate. Messenger veng bung hai kha. Ṭhalai tieng panga kan Zalo team dunga mi, choir conductor Pi Kosmoi Parte le Rama Rasu, Pu Rama Rasu, anni pang khan ni ding. Munirka Messenger hai, Secretary Pu Stephen Lungtau, Doctor Jehovah Jireh, Assistant Secretary, Nunghak Darlingpui, Finance Secretary, Treasurer, Lalchu Lam Pudaite. Southern Zone Station a mihai, Chairman Pu Joseph Bungpui, Pu Rosen. Vice Chairman Tlangval James L. Hmar, Secretary David Singson Tlangval, chun Treasurer Pi Rothangmawi. West Delhi, Pu Stephen Khawbung, Chairman, Pu Philip Hekte, Vice Chairman, Secretary Pu Nehemiah T. Rongul, Assistant Secretary Tlangval Ramsienlien, Finance Secretary Emmanuel Lalsanhim, Treasurer Nunghak Elizabeth Lalphungmawi. Mahipalpur, Pu Lalrongbawl Infima. Chun committee member, nunghak Noi Famhoi, tlangval Felix Sakhong le Pi Lalpartu. Naupang leader dinga mi ruot hai, Pi Mary John, nunghak Rosary, nunghak Darzokim, tlangval Alvin Darngawng. An advisor, Doctor Laltharima le Pi Mary Thage, hung insa hai chen. Gurgaon Mehboob, Samuel Khaun, Jack Lal, Vanlal Lawmsang, Treasurer Joyce Nole, Dwarka, Pu Sitan Khaun, Secretary, Chairman, Secretary Pi Reng. Rest of delegate Emmanuel Zote le Jerome le Pi Lalung an um ang em ro le. Hung ni ro le. Le. West Delhi Committee member, tlangval Albert Chawngsangdur, tlangval Ramhlunsun Thiek, nunghak Priscilla Faihlim, Pu Lalmalsawm Bite, an nih member hai lo hai le. Chun tlangval Joseph Lalung, mi ngai hi member. South Darlanga Pi Caroline Lalremzo hung kan ni awm. Hung ro sen. Inti khat, lo sen. Hung ro, hung ro le aw. Hung, hung. Alo mani. South Darlanga member Isaac Isak Khawbung, nunghak Gloria Pakhawngte le Jenny Zote hai member hai hung ṭhang ṭha le. A hung, hei ti thawk khat lai ko le hung pai la. Ai ya ko le. Fellowship hin thupui ei nei a. Aw ti hung nei la, ti nei sawt lo, la lo ni ding la. Ei thupui hi khawvel po po fe la, thilsiem po po kuoma chanchin ṭha hril ro. Marka bung 15, chang 15 ni. Chu chu a mi kei khawmtu dingin ti hi vawisun hi laia hma thuhai po po ni thei ding kan tum a. Personal interest ding a ni naw a. Mimal tia bik zawng le mimal nuom zawng, insung ding zawng ni loin, Pathienin a thua thupui a mi pek chanchin ṭha hril hi ei inkei khawmna ding a nih. Hi ruol hi man seng dingin Pathien hmingin a hmasa takin kan chah nuom cheu a. Ngaidan a lo dang thei, nuomdan an dang thei. Ei la sak nuom zawng an ang naw thei, amiruokchu chanchin ṭha hril hi, hi ruol hi chel seng dingin Lal Isu hmingin ka fiel hmasa tak cheu a nih. Chun commissioning ei ti hi Pathienin a rawngbawl dinga kohran mipui fe thlenga mawphurna a pek cheu, phur suok dinga ditsakna a naw thil, power a naw le inhlan in nih, pek suok in nih ti kha, tir suok in nih ti kha inhriet dingin ei dit bawk a nih. Thu pakhat char indon cheu ka nuom a. Kan pawm in ti le ruolin in chan ti kha thar seng bawk ding mipui hma ula. Indonna pakhat char siem ei tih. Pathien hmingin kohran mipui hma kan don cheu. A rawngbawl dinga kohran mipui fe thlenga Pathienin mawphurna a pek cheu in pawm am? A ṭha lo um. Le Pathien thu hmun hmun tem ka tih. Rom bung 12 le Thilthawhai. Eini lai tukhawm mani nina pa ngaisang loin, lungril fim puta mani inbi chingin, Pathien mi pek ei ringna put tawk ang peia thilsie lem dingin Pathien lunginsietna zarin ei ngen a nih. Taksa pumkhata bung hrang tam tak ei nei a, bung hrang hrang sinthaw a dang seng. Chuong ang bawkin tam tak ni inla khawm Krista chun taksa pakhat, pumkhat ei nih. Ei rengin taksa pum anga inpek pum ei nih. Lunginsietna mi pek ang peiin thilpek tum tum ei nei. Chuong ang tak chun hmang ei tiu. Thuhriltu ei ni chun ei ringna input tawkin hril ei tiu. Rawngbawltu ei ni chun ṭhahnemngai takin rawngbawl ei tiu. Zirtirtu ei ni chun zirtir ei tiu. Infuitu ei ni chun mi ṭawk phur ei leng ei tiu. Ṭhuoitu ei ni chun taima takin ṭhuoi ei tiu. Lunginsietu ei ni chun hlim takin lunginsiet ei tiu. Rom bung 12 chang 3 chang 8 a nih. Thilthawhai bung 20 chang 20 hin an ziek a. Pathien kohran a thisena ama ta dinga an chawk enkawl dingin, nangni le kohran ta dingin fimkhur ro. Fimkhur dingin Pathienin a mi ti a nih. Thlarau Thienghlimin ṭhuoitu dingin a ruot cheu a nih. A ruottu cheu hi Pathienin a kohran hmangin Thlarau an ti kha in hriet dingin ei dit a nih. Commissioning ei nei ding a na, ei reng lo ei rei ding le kohranhai kha. Kut chang ti kan hla chek ti pha pha amen ei ti naw. Lo ngai ṭha pin la. Pathien lunginsietna zara kum 2025 le 25 thawka 2027 sunga Hmar Christian Fellowship Delhi fe thlenga Pathien rama rawngbawlna hran hran ṭhuoitu dinga a kohran mipui fe thlenga Pathien a thlang chu Executive Committee member dinghai, nuhmei pawl ṭhuoitu, ṭhalai pawl ṭhuoitu le veng tin ṭhuoitu dinghai po po. A kohran fe thlenga mawphurna Pathienin in lien ko an nghat chu a ringumna le a lunginsietna keina hnuoia ama dit dan ang taka mi tinin in mawphurna phur suok dingin Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ditsakna kut chang ti kan hlan cheu. Amen. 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 Thil dang po po nekin lungril takin inhmangai tho unla. Hmangaina chun suol tam tak an hung sia. Chir loin inlawm tho ro. Mi tin Thlarau thilpek in dong seng chu, chu midanghai rawngbawl pekna dingin hmang ro. Kawng hrang hrangin Pathien lunginsietna sem dar ro. Tukhawmin thuhriltu Pathien thu ngei hril raw se. Rawngbawltu khawmin Pathienin hratna pek angin rawngbawl raw se. Chuongchun Isu Krista le Pathien chu iengkima chawimawi um thei a tih. Ropuina le thilthawtheina chatuonin ama ta ni sien la. Lalpan malsawmin veng sien cheu. In chunga Lalpa hmel hlim sien. Hmaithlai inhmutir cheu raw se. Lalpa chu nangni tieng hma sien la, a kohranhai a dit dana enkawl dingin varna le thuawina inthuom sien cheu. Thlamuongin a lunginsietnain kei huoi raw cheu. Pathien kuoma ṭawngṭai ka tih. Kan Lalpa le kan Pathien, i lunginsietnain i nau khat le mi pek a. Van khuo le tui nina kan changna khel khawm dam lai dingin i rawngbawl dingin Krista chun Lalpa i mi thlang a. Kan hrat nawna po po i hriet a, Lalpa chu sa khawm chun rawngbawl hi kan malsawmna ding a ni ti hriet leiin Lalpa chu dinga i mi hawng pek leiin kan lawm ei kum lawm kan hung che. Tuhin kum 2025, pa 27, hi Hmar Christian Fellowship fe thlenga i rama rawngbawltu dinghai, ṭhuoitu dinghai, committee member, executive committee dam, nuhmei pawl ṭhuoitu ding dam, ṭhalai pawl ṭhuoitu ding le veng tin ṭhuoitu dinghai, i hmain an hung inlang a. An nina po po hriet a Pa, vawisun Lal Isu hmingin ka ngen pek a. An hrat nawna i hratna suklang pek la, i hmangaina i lunginsietna suklang pek la. Lalpa, nangman hi mawphurna i pek te hi an ta dinga malsawmna ti hi hriethiema thufak taka Lalpa, i rawngbawlna hi Lalpa an thei ang tawk tawka ṭhang sei dingin an lungril an ngaituona an thlarau Krista Isu chun sukphurin Lalpa kei thawng ding ka ngen che. Ngaidan chi dang dang nei an nih Lalpa, chu lai ding chun khawvel po po fea chanchin ṭha hril dinga insuikhawm kan nina hui ruolin mi tinin an chel a, an man a, chu chanchin ṭha hrilna Lalpa ngei mani ngaidanhai sie a, mani dit zawnghai maksana i dit zawnga kal chawi dingin Thlarau Thienghlimin an kuoma thu hril ding ka ngen che a. Lalpa, an sinhai hi nang an inza ang tak che a Lalpa, mawphurna i pekhai inza taka phur suok dingin Lalpa, an ṭul an poimaw nangin pe ding ka ngen che. Ringna kawnga dam, thuawina dam, Lalpa nangma hrietna kawngin ṭhanghai sien la. Lalpa, i rama chanchin ṭha rawngbawlna Lalpa hun le nihai an hmang a, tha le zung dam, sum le pai an pekhai Lalpa i ṭhat le suklang pek hlak dingin ka ngen che. Hi sin hi Lalpa nangin i sie a ni leiin i pek a ni leiin Lalpa nangma lunginsietna phut suok ngei dingin taksa dam theina khawm Lal Isu hmingin pe dingin ka ngen che. An rengin lungril hmun khat, thlarau hmun khat, thiltum hmun khat, ringna hmun khatin Lalpa nangin kei hung dingin ka ngen che a. An hrat nawna i hratna suklang hlak la. Lalpa, an var nawna i varna suklang la. Lalpa, anni insung thil ni loa, i insung thil a ni ti tik lai khawm theinghil loa, thlamuong taka ṭhang dingin i lunginsietna ṭhangpuina kan ngen bek a nih. Kan lawm khawp el Lalpa. Solomonin Israelhai lal dinga a hung chun a manga nangin thuong a, Solomon, i mi ti ta, tia an dawn chun, i mi Israelhai ang taka ka ṭhuoi thei dingin varna mi pe rawh ti. Vawisuna an enkawl dinghai Lalpa, i mihai enkawl ding an ni leiin, i dit anga an enkawl thei dingin varna dam, hmangaina dam, thunuoirawlna dam, dawtheina dam, Lalpa Lal Isu hmingin pe tawl dingin kan ngen che. Ropuina le chawimawina po po nangin chang dingin Sandamtu Isu hmingin kan ti che. Reng a chibai kan chang thei naw ding leiin, ka chibai cheu a mi ngai pek a.